Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video de la serie Dragon's Titan Uprising. En esta oportunidad les voy a hacer un videito sobre el nuevo evento que está este fin de semana, que termina mañana, de este dragón verde de dos cabezas, Barf and Belch. Les voy a mostrar las últimas 9 batallas de este evento, para que puedan ver cómo y cuáles son cada una de las etapas. La primera no la grabé, pero la verdad que es bastante fácil. Y bueno, préstenle muchísima atención a la última batalla, que la verdad es que es bastante ruda. Este, bueno, ahí van a ver cómo prácticamente me aniquila todos los dragones, ¿no? La verdad es que esa última etapa es súper rudísima. Yo lo que hice es que, o sea, esta la hice, bueno, para que grabar el video y ver qué tan difícil era, pero ya después llegué hasta la penúltima, hasta la etapa 9. Les comento que este es un dragón muy bueno para luchar contra los alfas, así que si están buscando un equipo para los alfas, esto es un buen dragón verde, así deberían intentar desbloquearlo, este, porque la verdad es que es bastante bueno. Digamos, como parte del equipo yo sé a Toothless, el cual ya lo tengo con 3 estrellas full. Entonces ahí también pueden observar qué tan efectivo es Toothless eh, atacando a los dragones. Bueno amigos, y espero que les guste el video. Por favor denle like, suscríbanse al canal y será hasta un próximo video. Bye bye.